Сәлем, малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангард программасының 61-нче чыгарылышы эфирда. Җәйнең санаулы көннәре калып бара. Шуңа күрә бу көннәрне булдыра алганча матуррак, истәлекләрәк итеп үткәрергә тырышыгыз. Әҗүшчыларыбыз нәкъ шулай эшлиләр. Кемдә нинди яңалыклар бар икән? Кара бутик бергәләп. Бүгенге программада Альберт Исмаил мәгарәләр тау елгалары буенча сәяхәттә булган. Җырчы Сулу бер атна урманда яшәгән. Мурат Гасин клибындагы кичкенә Муратны бик озак эзләгәннәр. Венера Ганеева велосипед алган. Булат Җиһаншин яңадан йөрергә өйрәнә. Гадәттәгечә кунак клип рубрикасы үзебездә кунакта Илсия Бәдретдинова. Альберт Исмаил үзенең сәяхәтләрен һәм сынап караган экстремаль спорт төрләрен гел яңартып тора. Менә әле күптән түгел генә ул Башкортстан таулары, кыялары, мәгарәләре буйлап йөреп, тау елгаларында йөзеп кайткан. Туймазы туристик үзәге 10 ел дәвамында кешеләрне Агыйдел, Юрюзән, Ай, Зилем кебек елгаларга сплавка йөртә. Бриян районы искиткеч матур табигатькә ия. Биек таулар һәм кыялар Чыршы Норат белән бизәлгән. Араларында таш өстеннән елгалар агылып тора. Ярлары буйлап мәгарәләр тула. Шуларның иң олысы Шулган таш мәгарәсе. Шунда ук экскурсиялар үткәрелә дип сөйләде Альберт. Шушы матур елгалардан кешеләр катамаранларга 4-6 кеше утырып, агып төшәләр дә кичкә таба шатырлар җәеп, аш пешереп, учак янында гитарага җырлар җырлыйлар икән. Сәяхәтчеләр иртән торып, иртәнге аш ашагач, әйберләрне катамаранларга төяп, юлны дәвам итәләр. Шулай итеп, бер атна эчендә 50-60 км юл үтәләр. Ахырда аларны автобус каршы ала. Һәм алар җырлый-җырлый өйгә кайталар икән. Альберт, сөйләвен һәм фотоларын бик нык тәсир итте. Икенче елга мине дә алып барырсың әле. Тәмам. Оныттыңмы мине күптән? Сиңа ачтым бүген йөрәгемне. Күңелемдә буран уйный, син дип. Аңласыңмы әйткән сүзләремне? Хатларымда Жыршы Сылу күптән түгел гадәти булмаган фотосессиядә катнашкан. Нәрсәсе бар инде? Матур итеп бизәгәннәр, киендергәннәр дә урманда фотога төшергәннәр инде диярсез сез. Ләкин алай гади генә түгел икән шул. Сылу Амазонка образында фотосессия үткәрергә уйлагач, чынлап образга керү өчен бер атна бернинди элемтәсез, комфортсыз урманда яшәгән. Мине үзем белән кичкенә генә рюкзагым, анда шырпы, фонарь, эшәргә су салынган кичкенә саватым бар иде. Алдан бераз әзерләгән ризыктан тыш, мин бу атнада урман нигъмәтләре белән тукландым. Һәм йокы капшыгында йокладым дип сөйли Сылу. Бу минем өчен сынау булды. Әмма мин шуннан соң гына үзебезнең шәһәрдә нинди кысан шартларда яшәүебезне аңладым ди җырчы. Әлеге фотоларга карагач, бер атналык Амазонка тормышыннан соң Сылуга фотосессия өчен махсус рәвештә образга керергә туры килмәгәне күренә. Чын Амазонка. Афәрин. Синем жан кисәкән.
Тиктен түгіл Мұрат Ғайсынның сандуға жырына түшірілген клипі дүния көрді. Клиптағы бағаларының түп күрігі ашағанлығына көпілер иқтибар еткендір. Мұрат селеу бойынша бұ бағаларыны шоқты ұзақ зәрге тұры келген. Айрыша Мұратқа бік та ұқшаш болған кішкіне Мұратына. Оны клип түшірілесі музыкал мәктепке келгешкіне тапқандар. Хам шундай ұқшаш малай барлығына бік шоқ қатқандар. Шынки ұлшынан да Мұратның кішкіне шағына бік ұшаған екен. Сайраған таларын сандуғашта сағына бір-бірлерін сүйенлеріне неге язмыш айыра Сайры мекен, елы мекен бақшамдағы сандуға Венера Ганиевада жейін бұшқа өткәлмей. Ол велосипед алған. Август башынан отпускаға шықтым. Бақша әшілер білен қайнен. Шет елге шығарға уақыт йоқ. Жилек жимешіні үш етіп бітіргенше, қияр помидор үлгіріп жете, оларыны қышқа әзірлеу тұзла орнаштыру білен нашкөлмен. Велосипед алдым әліп, 3700 сумға. Қазір күнде кешілерін орамда ерем. Уақытымны бұшқа ұздырмайын мен деген Венера ханым тойлар ру сайтына. Сол қадарлы күңілі шатлықтан ташып кесілер Урап алған күңілдер Бәлмейді бұл дүнияның сол қадарлы сұрлаға Көрмейді яшәгенмін мен бұтырмыш матурлаға Бәлмейді бұл дүнияның сол Сұңғарада жүрші композитор Булат Жиханшын көрінмей. Қоядыр юғалды. Боксан ол аяғына операция сатқан. Хәм қазір яңадан ерілге ерен әйкен. 2011 елің жәйінде Сабан тұй алдынан күреш тренировкасында Булат аяғын емгеткен болған. Узақ қына яқшы табиб ізде тұрғаш, оны әлметтәге табиб Исмағилев Илдар Вилиевич білен таныштырғандар. Ол аңа операция кереклігін аңлатқан. Мұндай операцияны өз заманында Плющенко, Антон Макарский, Евгений Мироновларда кешіргенлер. Булат операцияға ризалаша, шынки оның аяға бик нық ауырта башлаған бұла. Мен сенің білен клипында түшкенде ол енді ауыртыны тұқтата тұрған дарулар білен ғана тұрған. Операцияны бұт сүйегіне 4 сағат ясағандар. Операциядан соң янымда гіл әнием болды. Туғандарым, достарым келіп тұрдылар, барысына да бик зур рахмет дей болады. Хәм шуны айтасым келе, мистикада бола екен дейу. Қатырласағыз, Илнур Баязитов білен шын егітлер достығы клипінде түшкенде, онда оларының бәрекей шоқлары көрсетілі. Имеш Булатның аяғы емгені, хәм досты Илнур аңа ердем етіп үйіне алып қайта. Міне қазір шынлықта да шылай болған, қазір аңа Илнур бик нық ердем еті. Бүгінгі күнде Булат өзін яқшы хиситем, аяғына нықлап басқаншы, студиясын үйіне ознақайға алып қайтқан, хәм шында әшілей. Сентябрлерді аяғыма нықлап басқаш, сәхнеге яңа жырларым білен қайтам, Алла бұйырса дейіп Булат Жиханшын. Күте әбіз, Булат, күте әбіз. Яр бойыннан қорап тұрам, қияш бата, мен сені сағынам, бек сағынам сені. Сезем сенің көзіңнен қойынар еш дама Сенде бет сағынасың Нық сағынасың сезем Сәлем Луиза Лулу, әсен? Бу... Бу-бу? Бу-бу Ойлаған шағымны
қоям, Ерек қоға. Ошқын ау сені, Юқсын ау сені. Көрем ойда сенің езіні, Көз олдымда. Синең белән минем уйлар, минем хисләр, синең белән, син генә, синең төсен, якты җаным, минем белән, син белгәнә, минем уйлар, минем хисләр, синең белән, син генә, синең төсен, якты җаным. Гарап мотивларынан күшебез реклама мотивларына. Кішкенә генә реклама, аннан соң кунагыбыз. Кем икәнен тиздән белерсез. Илсия килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Тимәл бүген шираттан, чөнки менә син килмәсәң, безнең телеканал куркыныч астында тора иде. Чөнки шалтыраталар, терроризировать итәләр, каналны үзеп куябыз диләр. Илсияне чакырыгыз дип бик каты сөйли торгачтын, ниһаят таптым сине, чакырдым. Бик зур рәхмәт килгәнеңә. Мин сезне куткара алуыма шул кадәр шатмын. Сиңа махсус медаль бирәбез без. ТМСВ каналының куткаручысы дигән шундый. Әйсәм, теге шериф, ну-ка була бит шундый йылдызлы. Рәхмәт. Алла бирсә, мен программадан соң бирербез, яме? Мен шуңа өметләнеп килгәнем. Бик зур. Ә син өметләнеп тә килдең үзеңдә? Мен беләм үземне яхшы хатын икән. Менә бит, менә бит җәмәгать яхшы хатын, үзе зурында һәр вакыт яхшы сөйли. Илсия Бадрезинның кунакта, Илсия, хәлләр ничек? Әйбәт. Килгәнең өчен тагын бер зур рәхмәт. Безнең кедәшә, гадәттә безнең кедә сөйләр я, сездән ничек? Безнең кедәшә, безнең кедәшә. Мен күреп торам бит сезне, әйбәт. Каян күрәсең? Ана бит йөзеңә кара. Күзләр буялган, бәлки шуннан күрәсендер син. Хәлләр шәп, хәлләр бик әйбәт. Сиңа килгәндә җәй үтеп бара, җәй бетә, җәй тәмамлана, тагын нинди сүзләр кулланып буласың? Һәм озагына якынлаша. Озагына якынлаша. Җәй хэппи эндлана дип тә әйтсәк булаймы? Нинди ирәк тәсирләр калдырды әле 2013 елның җәе һәм ничек ирәк үткәрдең менә? Гомумиләштереп кенә җавап бирсәң. Сизелмәде җәй, үтте дә китте. Сизелмәде. Авылда яттык, программа ясадык. Аңынчы ял итеп кайттык. Бетте дә китте. Бетте дә китте. Эш юк. Эшләр дә күп булды, нишләптер җәй буена. Җәйдә гадәттә ял итәләр. Җәйдә гадәттә менә җәйдә килде кунаклар. Әйтим әле. Килделәр. Мен әйтәм, җәй ничек үтте? Ял иттем, Төркиягә бардым. Менә хәмин сиңа болай дип әйтәм. Син исемнәрен әйтмә. Кемнәр сине җәй көне төшкәннәрен әйт. Эше бар артистның җәй көне дә эше бар. Димәк, менә килгән артистлар. Менә минем ял итәргә вакыт булмады бит. Сезонга әзерләнү, концертка әзерләнү. Ну, ялмы ни инде ул? Сезонга әзерләнү. Ә син ялга вакыт табасың булса, менә шулай дип әйтәм. Артист кешегә, иҗади кешегә үзенең рухын тынычландырырга, ниндидер бер илһам алырга кирәк бит бәрбер. Минем теге подпольга китә торган шундый бер гадәтем бар. Мен менә бер аратна иде. Теге кешегә басмыйча, бизәнмичә бит, теге менә тәмле әйберләр генә пешереп кенә беркем белән аралашмыйча. Менә шулай менә ашыйм да, ятам, ашыйм да, ятам. И менә җәй язагына хәтек сизелә башлады, шулай кергән, шулай ашыйм да, ятам диванга рәхәт иттер. И менә әйләнепләр китсен бөтен дөньясы. Бу Илсия Бадретдинова диетасы дип атала. Ошында ятам, ошында ятам. Бу киңәш. Бу киңәш. И шундый рәхәт, и мин шундый менә бер төрле кызарып, түгәрәкләнеп, шундый канәгатьләнеп. Брат, менә шундый. Бу төрле вакытта булган җәй генә көтеп ятырга кирәк. Мин бу төрле вакытта. Я, менә аз гына вакыт булса, шулай әйтәм мин. Миңа ул вакытта дәшергә ярамый, сөйләшергә ярамый. Телефон сүнгән була. Минем дә минем тынычлыкны бозырга ярамый. Менә алайса белеп торып, син әгәр дә шундый периодын җитә икән, безгә сөйләп җибәрсәң, алданрак. Мин китәм. Мин киттем, братлар. Мин киттем, мин киттем. Сен ашыл тұрапабыз. Илфак та шулай. Исім отчество білен ғын әдәшер ол вақытта. Вафу өтті, сізген бір өжеге тіптен ғарай мұсың ол дебе? Алмашыл, демек, біліп тұрырмыз. Біліп тұрырмыз, қам әлі, бұл бит сір әлі, бұл эксклюзив яланық, мұны ешкен кіші епті деп аңалым әлі, мұны гәжетлерді. Мұны бастырыға керек, вақытлы вақытсыз шалтыратмасынлар. Мен мұна телефонға да шундай қойдым. Теге кирексе кирекмесе борчумагыз деп сразу шалтырату белән. Бик җитди сүзегез булса гына дип мин шуның өчен сразу алмыйм. Теге әзрәк шалтырый. И тегеннән җавап бирәләр минем өчен. Аннан соң гына кирек булса гына. Автоответчик. Әйе.
Секретарь. Серкатип. Серкатип, девети галея. Татар программа, татар телеканала. Синакарин да име. Гузеллик хам кушлы характерным симбиозом курам име. Мин генә түгел, бөтен синең концертларыңа йөрүчеләр, гомумән сине күзәтүчеләр, моның турында беләләр. Син чыннан да шулаймы? Менә тышкы кыяфәтең синең дә синең ишке халәтеңә туры киләме? Менә сиңа карагачтың тышлы характерына гәрдә сиңа була бит. Рус хатын-кызлар турында шулай дип әйтәләр. Коня нас какой остановит, в горячую визу войдет. Менә телевизордан карыйлар. Гадәттә концертлар белән барабыз бит инде. Анда я булмаса, я безнең группага яңа кеше килгәндә гел шундый сүз ишетәм мин. Мені ұлылар бір түрлі бек... Стервозны. Айе, бек қаты күңілі, бек ғарур. Мен шондай кішілі көз алдына кетірелер. Но мен адекватный қатым боларак, өзімнің көз қарашының бүтіне яғымлы түгіл екені яқшы аңлап яшейм өзі. Но менің ішкі дүнием шуның қатлік, мен емшақ кіші. Мені әйтіп бітіргісіз енді. Көрші не арашатып жүрем мен шулай. Ирфак күлі енді. Мен теге, бүтін мені қалған резықларын жейіп барам. Теге контейнерларға. Шеуіп кетем мен шөп сауыты яңына. Итлер, пісилер, көрші не. Ирфак зіні қары шөп сауытында үйянда үрмейінді. Танырлар, карчықачыр, ну көп мі бұлайын дейіп сеп. Мен танымайлар. Мен кроссовки кием, бейсболка кием, футболка кием да. Әлі шоңысына бір атына тегі ятып шыққаннан сұғасында? Ондан сұға, Илфакта айтарымын. Онды вақыттан сұға. Имен шылай шипшықларымны, көгершіндерімні ашатып берем мен. Мен елым мен. Мен кіші көйгісіна бей тарап қоламын бір вақытта да. Окырып елап, әлі міне кешегіне телевизияны айтырға ярыдыр деп өлемен де. Коллегамыз десең де ярый, ол жерші қызы, Дарина Фахреддинова. Заманында мен әбу әнкем шәлі деген мұсын жырлар білен шыққаны ұма тұрғына. Ятим бала ол, аның бір аяғын кескенлері, ең көптен түгіл, екінші аяғында кескенлер. Ғарип, бігі ауыр состояние да ол, бүгін күнде больницада ята. Шоның тұрда ешті, мен әмін түнімді ұйықлай алмадым, мәселі. Мен шалтыраттым, телефоным тауып, шалтыратып, хәлдерім біліп, әзірек. Деген сейфирдан айта тұрған әйбір түгіл, енді көмедір ярдам етерге тырышып. Мен бик нық эмоционально реагировать театрган кеше мен андай бирге. Алайса мына бу күн кожаны курткалар, бик үкшәләр, цепилар, мына бу нәрсә бу? Образ мы бу? Мына бу нәрсә бу? Бу миңа ошый торган кием стиле. А тутыш, кием стиле белән генә буны әйтәләр. Тутыш үзең мына тутыш. Нәрсә бу минем тутышка? Мына бу бәрбер тутыш син әйтәсең, ишке, мына син хәзер шулай киттең бит, үзеңме? Күгәршеннәр ашаттам, мин ел. Мына шундый инде мин айваз. Бу образ, бу айрым уйлап тапкан образ. Юк, юк, мин шундый кеше, мин тышка яктан бик каты кебек. Ишке ягым йомшак, шундый мин. Беләсең, сизгән идем мин, сизгән идем. Шын мәгънәсен әйтәм, мына минем белән аралаша башлыйлар, әйтәләр, "Оба, син шуны хәтлек йомшак, шундый простой кеше икәнсең" дип. Мин бер вакытта да үземне йолдыз итеп күрсәткәнем булмады, нишләп шулай. Менә только телевизордагы образдан карап шулай уйлыйлар мин турыда. Мин әйбәт. Син әйбәт. Шушы җирдә синең мактаудан туктап, безгә керешүгә әле икенче. Әйе, әйе. Син, әгәр дә сине кино актриса итеп чакырсалар бер кинофильмга, үзеңнең нинди рольдә күрәрсең? Һәм нинди рольдә төшәсең киләсең? Менә теге ялан тәпи чәчкәләр җыеп йөри торган рольдә күрмәм үземне берничек тә. Ишке кыяфәтен теге күгәршеннәр ашата торган хатын кыз түгел. Күгәршеннәр ашатам дидең бит син күңелдә. Мин күгәршеннәр дә теге и дип ашатып йөрмәм бит. Бирәм дә. Мә аша, аша иде. Төрле чәй ашата була бит, әйтеме? Юк, менә мин җибек кешеләрне яратмыйм. Менә мин үзем елак кешеләрне яратмыйм. Мин ике изле кешеләрне яратмыйм. Менә ничек бар шулай, миңа менә турыга кирәк. Кара. Мин дидер. Менә уйлыйсың син минем турыдан ашар уйлыйсың икән. Менә мин хәзер сезнең эфир каналыгыздан чыгып китәм. И минем турыдан монда теге төшерә торган кешеләргә сөйләргә түгел. Менә миңа карарга да әйтергә. Слушай, булмады бит инде бу. Менә болай әйтергә, болай әйтергә, болай әйтергә. Менә шундый кешеләрне хөрмәт итәм мин. Алайса мин сиңа булмаса да әйтәм. Чөнки син мине хөрмәт итәчәксең. Менә булмады бит әле. Менә шулай әйе, менә шулай күземә карап әйтергә кирәк. Ә теге миннән соң менә болай иде, болай иде, болай иде. Җинем сөймим мин андый кешеләрне. Мин бик кызуканлы кеше, сүз уңайыннан. Сүз уңайыннан? Мин теге ачу тота торган түгел, но мин сүзсез калмыйм, мин икенче көнне барып әйтергә мөмкин мин андый кеше. Син гырагалап торырга кирәкме? Шуңа күрә бераз ничек? Менә кызуканлы ничек? Кызуканлы кеше бит ул. Юк, мин сукмыйм үзе. Юкмы? Юк, юк. Ярый алайса. Алайса якынрак торам. Әйе, мин әйтәм. Әйтүдә. Сез үзең йыгыласың. Сүздән. Әйе. Бу әйтергә кирәк. Бик көчле эффект. Но мин кирәксә кирәкмәсә әйтмим.
уақытында ғана керек уақытта. Мен ойлап, хам керек деп тапқан ұшырақта айтамын. Сенің бұл ижатыңда да шағы. Міне бұл тұры сүздігіңіне сен бұл ижатта да құрықмеше әйтесің, тиішлесін, шығарасын қалыққа. Міне бұл ижат. Сүздері мұның Илфақ Шыққа құны. Демек, сіздің күз қарашылар, сіздің дүния қарашығыз бір келіп шыға. Сен әлігі жырын сойлап аласын ма, әлесе үлсе жырларды беремін ол сенғаны? Міне, мен заказ берем жырға, сошынды ирактемаға керек едіп, ол ярар деп кіріп кете. Бір-екі сәгеттен сен шыға бүтін темаға жыр язып. Міне, шондай кіші ол. Әлі бір тапқырда менің берген заказ бойынша жыр язған кіші түгілі. Оны шел тұрамыз. Кебетте де шылайды. Сүт апшық әлі ұлтақ, сүт апшық, екпе білен сүт ең. Ең қалбаса білен сыра апшық қан. Ол сөзің айнан вапше продукт алмай. Алмай. Үзіп біз деп тұрамыз. Бүтін продукт алу сенің үсті алайсын. Мен үсті. Демек, жыр тұрында біз тұқтап қалды, неме? Екінші түрі жыр апшық алайдан сен. Шылайда сенің қолап етмін әлігі идеяң, әлігі әйтір сөзің. Ақыр жүктен бәрі әйләні қайтадыр. Ер кішіге ғымымен мені шошылай ішілі деп әйтірге арамай. Мен аны көпмедір уақыттан сон шошылай әйтіріп кетіріп шығарам, ол теге өзі ұлап тапқан кіші кебі болып, әйбет шығып, әйде мені бұл әйті біз деп, әй әтесі, ақылы да кіші енді сен деп, мені шошылай әйтірге керек аны. Шонды уақыттағына ішілі ол, әйде бұл әйті біз, әйде бұл әйті біз, мені еғылып өлсәң де ішіләмей. Программың бұры үшін де қорағанда бір келіп, нешіктері апшыға бірақ тұрырсың ойын. Біліп бітірмәсін? Жоғы біле бет жұнды екен. Біле мүмін? Е. Оны шиыл тұрабыз, Илфақ Шығалов білен Аллаға шықыр. Оны шиыл бұйына, ну, ғымымен башы ятырған кіші түгілі. Ол өз фикірінде, ол нешек кіне болмасын, қайбір вақытта мен шақ қатам, енді біліп бітірген мен бұл кішінің деп яшайым, ек ол мен шындай фикір айтып қоя ол. Бір кішінің де башына келмеген, аның өзінің қарашы бұл тұрмышқа. Мен шындай кіші ол. Шоның үшін мен өзіме керек әйбірлеріні тігілей. Қатын қыздар шағына. Мені керек деп тұр. Әміне, Ресей эстрадасымен шағаштырғанда, Ресей эстрадасында бар анды өрнәклер. Валерия білен Пригожин, шоу артист, қам продюсер. Шоу уақытта ер білен қатын. Бұл... Бұл шоңды жайлап? Плюстары. Бүтін ақша ғайлеге. Тағын менде плюстары бар. Оқша білен ғана болмайды. Тағын енді плюслары бар. Енді бұл сен шайырып айтам, бұл плюслары бік көбаның мәселен, но ең яқшы достым ол менің бұл мүмкінде. Менің бүтін кемшеліклерімі хәм яқшы яқларымын әйтіп бар атырған бірден бір адекватный кіші. Деген мен ақшарға ярашып, түг яратып түгіл. Дұрысын айты. Шын көңілден әйе, бұл кемің болған, бұсы болмаған. Басын былай деп әйтерге түгілейді дір деп өлейім басын былай. Но мен тоже бектеге мен маңғайға бәріп әйтерге арамын, мен келісін ішірей тұрған ғарет бар. Критика қабылдасын? Бек яқшы. Әгер де нормал кіші әйте екен, әйе. Әжейін теге өзі ғымырда бір тапқыр сәхінеға аяқ басмаған кіші. Я болмаса нен дейдір, мен андайлардан мен, мен күліп қарайым. Қайбір вақытта әйтәлер беттеге. Мен ол артистінің жырлағанын ешіттім, ол жыршы түгіл. Артист кіші турында сөйләгенше, бір ғана тапқыр болса да, сәхнәдән өзім тұтышын, кәм ғымымен бәлкей, әтті сөліне программасынан барып қораға керек. Бік яқшы жыршы деп берген жыршылар да сәхнәдә бүтінлі керісін көрсәтірген мүмкін разы чырау айтты. Сіз жыршы түгіл деп санаған кішілер мінә деген еттіріп концерт көрсәтірген мүмкін. Соның үшін кіші турында біліп бітірмейші фикір жүрткен кішілеріні Сібірге сүрерге керек. Жириновский айтқанша. Сібірге! Сібірге! Деп айтқанша. Ұшылатып айтқанша. Дек, біз тұқтап қалдық ғайле. Ғайле, хам продюсерлық. Бір қазанда қойнау. Сіз концертқа бірге, ресторанда бірге, үйде бірге. Ұялы деп тұрасыңыз сіз бір-бірге? Біз гіл бірге кебік. Лекен біз шуның қатлік сирек ұшырашабыз. Мені машинада барабыз, мәселен. Өзі-өзі микроавтобус бөтінде әйбет, мен артта отырып барам, ол алда отырып бара, ел бойына. Концертқа келебіз де, ол административный қарлар білен үреймі, зал сәхін артында. Мен сәхінеде, я болмаса, гримеркада, біз бүтіне еші рашмайбыз. Қойтабыз да, ұйқларға ятабыз, мәселен, екінші күні ол бүтен жерге ашқа шеп кейтен, мен бүтен жерге біз сирек үші рашамыз. Әлі шуласып, күндерден бір күнді бір атнаға ұйққа да шығырған кейін, бүтленерге, ашырға ятырға. Әйе, мен кетіп алам шыға. Дүрес аңлағыз, дүрес аңлағыз. Дүрес аңлағыз, әйе. Мен бұл вақытта әйтес келе, көресің сәхнәден өзіңі тұтыштан шығып әйтелердір енді әйбет. Мені артистлар іші әдеп сөйлілер бетінді. Мені ішіп шыққан сәхнәге. Біргіне тапқырда орақ ішкенім ек, біргіне тапқырда есірік сәхнәге шыққаным ек.
Аллам сакласа. Мене. Білдігіз ме, жамат? Білдігіз ме? Шонан ішін тіге туфліларын салып бәріп, нендейдір шешлерін туздырып, сикіріп бейі башты екен сәбәдір дені бі. Демек, бұл прет деген сөз. Демек, әлі көптен... Демек, сіз анырға ұшын сөз деген сөз барыш олғына. Әйе, хам демек, әлі көптен түгілгіне бұратна ол ялы тепшіққан. Әйе. Кетті балған. Түгәрәкләніп, алсыланып, кетті балған. Артистар дедік, бітеме? Сен әттің артистар турында бір қашан сөйлемейм, сөйлемей шекмін. Шулай деп аңладым, сенейме? Алла сәбілай дейік, алар турында сөйлемейк. Құрмет едік артистарым. Бүгінгі күнде татар эстрадасында мен шулай өзі тырышып, өз үстінде ішлеп ерген артистлар есімдер бар ма? Мен сен мен қазір бізге... Мен сен бек провокацион сұрау бересің, мен олай деп айтмасын. Мен бүгінгі күнде бүтін артистлар білен де яқшы мүгәлемеді. Былай деп айтырайым, өзімнен әзгіне болса да теге олырақ, яке алданырақ шыққан, сәхнеге алданырақ шыққан артистлар білен, бүгінгі күнге халі башымны иіп сөйлешем, мен дегене болмасын, ижатын яратам ма, яратмайм ма, ол менен көбірек біле бұл сәхне турында. Шоның үшін, мен дейдір теге 16 яшты қызларының келіп, мәселен мен өзім айтым, келіп теге шарп тұрғанда желке асуып, привет! Танымайсың что ли? Мен андай кішілері мен жінім сүймеймін. Жоқ, танымаймын. Танымаймын и мен теге привет деп, да син деп, андай нәрсені аңнамаймын мен. Зина Хұрмат деген әйбір болуға тиіш кішіде. Әмін алайса былай дейік, сен бұл сұраудан үшін түрі матурғана кеттің. Сәхнеде ижатташ, достар білен аралашу бар біздің ұшындай жаршылар. Кімдердер яқынырақ көріп, яқынырақ аралашылар бар ма сен бүгін күндәш тұрмышында? Бұл мәнін әшуші сәхне әхілі арасында, илфақтан тұш, сірдәш достың, бәлкі таянырдай достың? Йоқ, алай теге еғіліп кетіп, мені бұл менің іптәшім деп әйте тұрғаны йоқ. Яқынырақ аралаша тұрғанлары көп. Олар бик көп. Аралаш сахнадагында, сахнада. Эе, сахнада. А сахнадан туш. Сахнадан туш аралаша турганнары да бар. Мен иптеш кызым деп айта алмайм, менин достум. Менин достум Илфак. Бүтүн иштерлерим сүйлөй турган. Мен иптеш сенин үчүн нерсе бул дос? Дос ол сенин турда бүтүн айбырына биле турган киши, дос ол сенин жардамга келе турган киши, дос ол сенин шатлыгыңды бөлүшө турган киши. Мен сенде бардыр андай берки дос. Менде андай дос жок. Менин андай достум Илфак. Мен күмөн бик теге йығылып түшіп, кішіге іштерлерімді сөйлей тұрған кіші түгіл мәселі. Бізі біз білеміз де. Мен ашу айрақ қана, мен ашамын, мен кімім әлі, мәселен, қатын қызларға мен бігірек те ашамын, мен... Мен қатты яратмен қатын қызларының көмір дәрежеде. Менім, білесің қатын қызлар, қатын қызлар мені ұшатмай деген, сонда ерің фикір айттым бейді, менім абы бар. Ол өзі милиционер, ғұмыр бойы милиционер болып ұшады, пенсия шықты. Өліп кетіп сен концертлана ғарай. Мені қам, шында айтыра керек, бик көп оның коллегалары, оның білен бірге, мені милиционерлар. Сен кімдердің көресің өзің концертлана? Мені концерт ақырында келелер бейді? Бик түрлі кішілер. Нық. Йоқ мәрі әрін стереотип? Мені мені... Йоқ. Ауыл кішісінден алып, нендейдер бик зор начальникларға хаттык. Айрым, рүге, мені милиционерларығына, айрым, менің ишатмышыларығына, сен түрлі? Түрлі, бік түрлі. Балалар, ұлылар? Бік көп түрлі, 5 шәшлік балаларын алып келелер, мені сені жырларына тыңдай деп әнелері, теге юнеп сүйлеші өлі білмей тұрған балалар, мені сені жырына тыңдай, тыңдай күнлер бойына алып келді енді өзін тұтып қарайынды бірінде ген әдіп көтеріп, фотографияларға түшіп. Бар, мәселен, аршада келе ол, 80 шәшлік әбей, қызым, әгәр дә сені телевизорға шығармай баштасалар, мен заманында пионер вожатый болып эшләгән кеше, мин бөтен Арша районын җыеп Кремльгә барачакмын, мин лозунглар язам, сене чыгарсыннар дип менә шулай запайман да бар. Юк. Да запайман. Юк, юк, юк. Бик андай современный исемле түгел. Юк. Ага, аңлашылды. Юк, үзем Аршадан булгачтын мин аз мөкмә 80 яшьлек әбиләр белән тоже аралашып йөрим. Яхшы. Әй, аралашам, вакыт вакыт. Яхшы. Исән яшьлек. Сиңа кирәк ул белән аралашып. Аралашып кирәк менә. Димәк, концерт. Ә менә шушы сенің репертуарыңды топлағанда, шулай әлбәтте әбетіне недер бір планлаштыру бар, болғандыр деп ашамын. Бұлды ма, бүтін түрлі аудиторияға ұшарлық жерлер жазамыз деп ішәдігіз ме, әлесе шулай келіп шықты ма? Бүгінгі күнге қатты кімдер келіп, бір жырына популяр деп санай, екінші кіші екінші жырына популяр деп санай. Мені мен, мәселен, мені шушы жыр білен кіші болдым мен деп аты тұрған бір жырымды да айта алмаймын. Хәр кімге өзінікі, шынлап та һәркімге өзінікі. Теге міне бірде қара Илфак бұл жер тұрында бірнендей де не болмады, отдачасы болмады, бұл жердің әйбіт деп жазасың, и міне екінші жылына келіп шыға ол, міне шыл жерғыз нәк менің тұрылайды. Һәркім өзінікін. Бетіңдарға келеді, мен жерларға бергі түгел.
тыңларга. Икенче шулус концерт үлешинен бир сурау. Райдер деген әйбер бар, жершыларда, емі? Мені сен қарап-қарап тұрам да, сен қазір шынды бүтін өсінен конкретикаға, полкаға бөлесің. Мен күзге керек. Күзге? Зур күшкен? Бұл мен әйе зур, мүмкін көдер зур, бұл менің бірден бір өтініш райдерда. Мен күзге керек. Гример әкізгі болмаған шырақты. Мен әй, шақырдылар сені, келдің сен әлі бірінші тапқыр, бұлсын ауыл клубы. Мен де 21-ші ғасырда ешебіз көзгісіз жүгіндіға, мен күршіге кіремді алып шығам, андай шырақ болды. Бір ауылға келдік, әйе, шақырдылар, келдік. Ох, әйтәсі келі қазір районымда, ауылымда. Гүмімә менің вақты-вақты білән есім кетен, нешек андай кішілеріні клуб директоры еттіріп ұтырталар мекен олда. Нәстешіп ұтыралар мекен аларында ұялмыше. Келіп түштік, пышырақ клуб. Но шақырғанға тура келдік бетінде біздегі, өзіміз тілеп түгіл анда шақырдылар, шынлап та келдік, клуб пышырақ. Кірдік гримеркаға, кеймелерге орын жоқ бүтін дүниеде бәрәуіз. Су сұрайым, су жоқ бізде дей, еденлерін жоғанға рахмет айтыңыз дей. Шулай тұрып, мен күзге сұрайым, күзге жоқ. Ярар, мен айтам, қоям айтам, мұнда көршіде бірер кіші бардыр бетінде, кіріп шығырға. Сіз неше ұялмышы шулай кішілерден кіріп су сұрай аласыз ма? Мен айтам, сіңілім, әлбетте. Кіріп кеттім, да, мен айтам, бергіз әмеңа бір күзге, и бергіз мен су бір литрлы банкі білен. Бирділер, концертіні көйдіп, нормал еттіріп. Әлі сұр күшілер рахмат еттің сен? Мен әйер, бәтті, мен соңынан ақша беріп кеттім, сіңілім мені бұл ақша. Бүтін клубыңы бойап шығырға дейірлік жейді, ол клубы бәлі келген етті кет. Зейнхар, мені бір парашок аласың, екі қатын аласың, езер тәңгі ақша төресең де, сені ердәм етешеклер, бәрі кеген өстер әзірләсең де, ел клубыңы. Хотя бы өзің шестада отырар үшін де. Шул күннен бері әлігі клуб, әлігі мәдени үрті Ильсия Бәдірединова есімін үрті. Ильсия Бәдірединова есіміндегі шынмен жүнде ол клуб. Ай, мен енді алай теге нашар болып көрінәсі келмейінді. Но, мені бұлай деп әйтірейін. Үмітленіп әйтәм қазір теге клуб директорлары тыңнарлар деп, мәселен, яки клуб тересінде әшіләген кішілер тыңнарлар деп. Артист кіші ол бит робот түгіл, аның өзінің көңілі бар дегенде бетінде сәхнеге шығып, яқшы концерт көрсетсін үшін артистның кейфі әйбет болырға тиеш. Бұл ең бірінші шырақта. Қайбір вақытта қатта бік юғары температура білән ішілегенде де, міне, қоршы алуларынан кейф шоң қатты көтерілі, бірінші біз келіп түшкенде зейнхар үшін ялварып сұрайым, клуб ашық болсын ей. Бұла қайбір вақытта, міне, шақыралар мәселен, келіп түшесін, клуб бекілі. Бізге аппарат қойырға керек, бізге безендіруге керек, бізге репетиция жасарға керек. Біз шығып сразу ғана концерт қойып болмайды енді, ол өзі шәндік болайынды. Оның үшін бір 2 сағат, кем дегенде 2 сағат клуб алдан біз келеміз, клуб ашық болсын. Аннан соң мына клуб директорларын сөйлескеннен, мына шулардан да кайф, кайф, концерттің кайфы шулардан тұрады. Сенің мен аралашудан. Аралашудан тұра әлбетте. Мен бит менің шайнығым өзім білем, менің пешеньем, шекерім, лимоным өзім білем, мен сізден шай сұрамын мәселен. Мен бары тек сіздің яқты шырайыңыз керек те. Хәм күзге. Хәм күзге керек. Хәм күзге. Все. И концерт 100% яқшы болашақ деген гарантия бере аламын мен андай уақытта. Теге, не дейдір, есәкен. А тұға мен, мен қызып кетем, шындай сөйгәдәтім бар, мен әйтіп салам бүтін өсінің есімін. Шлесіндер балалар бардыр. Мен тезден бір түнгі программа ашырға жиынам ТМТВ каналында. Сені шақырға ойлап тұрам бірінші қонақ етіп, шынке бік көп әйбілер сүйешуге болай кәнәлі сен бірін. Мінен нәрті ашылып кетіп, бірін бені сын зұрысыз. Әлі сен менің талантым тұрында білмейсен екен. Талантым тұрында? Әйе, өмімен яқшы күші екен тұрында, талантым тұрында сен білмейші ершегенсің. Келем енді шоярам теге бұл елсе әлән енді екен деп өлі көрмәңіз. Йоқ, йоқ. Бүрік, бүрік жамағы. Концерт. Концертта бит әлігірек шешек береді еді. Қазірдай береді. Йоқ, әлі шешек кіне деп айтасыдым. Қазір недір бір модаға кіріп кетті. Недір башқа түрлі бөлетлер көштіне шерді. Мәлер сенға бір оригинал шынды бөлет. Лек мәлі мен дейінді ол. Тірі көйяндыр. Үшті тұрлы банкы білен тұзлаған қиярлар, помидорлар, кәбістелер, юнаскилар, мультиварқылар, пироклар пішірген, шәлләр, сана бітіргісіз сувенирлар. Қазлар, ит, прямо свежий ит, киласы білен, киласы білен. Сәхнеге. Сәхнеге шығарып, құйып шылай. Қасия қалар әрі тәміне шындай? Башкерияда бек кең таралған. Алай, тиге, мені продуктылатып ташуай. Башкерия шешек аз дейін, ташуға көре.
Өзің мұнан соң екі бойшы деп кесемес ма сен? Мен өзімді бік кенағат еттіріп кесетем, ондай уақыттан соң, шекен мешечке ұшамайым. Дұрыс! Міне, бенға шуның қатлек рахат білесігіз келсе. Менім, шанасыз мұй ұйық ма, менім группыда тоже бір кімде шешке ұшамай. Біз міне шығып кетеміз, мәселен, гастрольға әбет, 10 күн ереміз. Анда бірақ қоя, міне, баш кері деп әйтегенде, квадратыға Перем өлкәсінде, квадранда. Ну, көп бетенде, әйбет, Ульянский ақларында, мәселен, Оренбургта, көп еребіз бетенде. Он күнге шығып кеткен кіші. Деме, ашынды көп өтіріп шешке ап келер, деге, көйбатлы-көйбатлы бұлтықлар. И біз аларыны жиябыз, да, концерттан сын, мәселен, гостиницыға, қызларға таратабыз, кебетке кіребіз, онда беребіз. Шынки мен аларын 10 күн бойына жиылған шешкені, һәм 1000 километр ераклықта мен аны Қазанға қайтырлық мүмкіншілігім юк. Мен нәк шушы вақытта бірсі мінгіре, мәселен, бір үйде пішірген үш пішмак. Е болмаса, хотя бы там, білмем теге, 1 литрлы сок, әйбет. Дұрыс. И рахат болып кете, қайтабыз гостиницаға, 10 кіші группадағы тезілішіп отыралар. Асыз мен аңладығызым. Әйде, олсын күнші шығы қалайса. Құрметлі! Концерттарға яратып ерішілерді бәйтік, ей ме? Илсияны кәнен түгіл, бүтін концертта, шынки, мені сен қазір сөйледің, менімше, сенің бәне резалашығы еді бүтін артист. Шынки, алар арасында менімше шешек ашағанлар бейтіс, әз бей азыр. Ей, мен шыны шешкелер яратам, мен шыны кәдірліп. Шыны мен ады артистын дұрсың мұны еткенді. Ол қайтасың енді, ол матур бөке, ол приятны сөзде ек мұны. Ол бик көңілі әйбір ол, мен әдір сен әшешке мәселен бір әді. Мен өзімді қатта көйіп бақты дейді, қатын қыз еттіріп кесетіп көйім. Вау, мен әді мен әшешке мүнгірділер, шүнкі мен әсерек мүнгірі, мен әді тошарға мүнгірі. И мұнда әшешке беріп көйім ұрды шынды. Пүштірді деге, өзімді қатын қыз екен еске түшіп көйім барсын. Илфак берем әшешке? Илфак бергәлі ол әсерек сереккен. Ну, көбірек ит бере біле ол сенге, шүнкі шешкен ашап ұлманы ит, помидор, Жоқ, өзім алып қайтам. Өзің алып, анысын сүйлештік бетінде, кебетке сен ерілдің бе? Сен кебетке сен ерілсің? Айы, рахатмен. Міне, лозунғын айтып бітірмәдім мен, деді лозунғын шығық, құрмәлі концертқа еріге ұратушылар. Концертларға, дәгерді, мүмкіншілік деп әтмек бізіне, шынке аның шешек алған деме мүмкіншілігі бар. Матур еттіріп әт, сен мен білем, сен қаға айваз боларақ, сен Илсия Бәдірділова концертіне шешке әті өл Ұқташа букет тұра мен қараған бар кебетті. 500 мін алатты, 500 мін деп алды, деме? Ана шушы ұқташа бе 750 тәнкеге бетанға 3 килограмм ет алып бұла. 3 килограмм мен... Сен неше қолма ит сересің сен, мен бүтін әйбірлерді ашын. Прәннік. Міне, юқ, міне, қаға көз алдыңа кетір, 1000 километр ератлықта, мен қаға ит ап келді деп бүтін сөйді бұл шешке ератмай деп. Мен әлі нешәттен 10 күн бойына. Күпті керек мен, күпті керек мен. Бір концерті оңашылы ұзысын үшін 3 килограмм ет жетәрізге. Сіз сүйлешігіз алдан. Демек, бір ауыл кішкен әбетіл, ауылда сүйлешіп бола. Қара сен Сания ит ап келсең, мен қаттыға ап келемді сүйлешіп шығыз. Түгі көп болмасын табар. Урында ғана алысын. Оригинал идея. Шешекні тұшылай ұмытмағыз. Шешек. Әмірі колхоз председателі шешек ап кесе бар. Колхоз председателіне ярый. Ол бетінде... Колхоз председателі, жан кесегім. Ғадатты сәкіне концерт алынан жібәрі бір арзаместетінен, бізге бұшқа билет бермәсілер мекен пригласетіне, біз бетін әчәлінек кішілер дейді. Ал келі ауысыңа шешке бар. Ұятсызлар, ұятсызлар, ондайлар бар. Міне, ауылдағы ең міскен кішілер, селсәуіт председателі, колхоз председателі, хәм тағын бірнеше әчәлінек. Міне, оларға обязательно бұшқа пригласетіне керек. Ең міскенләрі шушылар. Қара, қазір ашық-ашықтың сүйеше башлағаш дейме, бұл сұрамында берем әлі. Көп күн артистлар бәрбір неше күн апарама үстірмішларында табалар шындай түрелеріні, спонсорларын деп әтеген қасында. Йоқ, мен нәндей түрелер. Сен йоқ мұна? Йоқ. Сен характерің бойынша алар білен туры келмейсің мәлі әйсе, Илфак қаршы ма, өзің ма? Йоқ, нешлеп, мен теге бүтіне келелер шалай, бүтін начальниклерді нашар деп әйтамын бетінде мен. Бараның яқшылары, алам сақласы, мәселен, мен өзім начальник болып отырмасын бір қояда. Ол жүнінеш түгіл енді ол. Но айтасы келі 10 ел, 11-ші ел қазір сәкінеді. Бір тапқырда, бір кірмінде, мені спонсер өткені болмады, Аллаға шүкір. Хәтті көбір вақытта айтайлар, керегіз, ердәм етігелі, ұшы фәнат фәсіметті біргіне тапқырда біздің билетларына алығыз деп кіргенім болмады. Шынке келесі келген кіші өзі келе алы. Сенің кіші келе. Бұл шын мәнасында мен өзімнің Ұлашы райымдан ғана шығып айтам, өзім көрген. Шынки, бік көп мен тіге эстрада ашылай кәшті, мен ашылтыр адам. Айбас, Илсия келе екен, билетін табал. Нешік тұр шулай деп, өлей ларыны көресін, алгазда билет бар деп, шалтыратар. Мен, мәйтем, кассыға кіріп қарап, кассыда біткен. Біз сенға көре, сенға шалтыратабыз дейінде дейлер. Шыға көре, мақтауым да түгіл. Фактына ғана айтуым. Ұлашы жылы қабыл айтам. Бік жылы қабыл айтам. Мен
Бірінші иыларына бек ауырай ол, 30-40 кішіге ашыладық неше илар әттен. Анары тегі үсе. Бәне бұйыл, мәселен, бүтінлей сыймады залға қалық. Біз екінші күн алырға деп, онда бұш орынлар юғы, анар шоң бірен қолды оны ішіп бір. Бәрке келесі илға, тәй екі күн алырға түгілмекен деген фикірді бар. Но дүния халын біліп болмай бет, ол бет артистлар алышын тұра белгіне. Шының үшін түге нен дейранда шешіреп шығып, мұна, ой, мұна, мұнда екі күн ішкен, мұнда екі күн ішкен, алай дұракланырға ярамын. Аның яратқанлары, ең бірінші бір келіп билет ала, хүрмәт еткенлері, мені мұна шулары мұхимді. Концерт. Яңа сезон башлана, сентябрында. Сен қашын сентябрдан башлауға жинасын? 11-нен шығып кетеміз Башкирияға, Башқұртстанға, мұна августтың 6 концерт ішіліп қойтабыз. Нешек түртеге? Теге концерттан әзіреге, бұл концерттан әзіреге шындайырақ программы әліге. Анан соң, яғышмасам, 17-сінден мекен, сентябрдің шығып кетебіз, бұл жүр түп яңа программы біле. Программының есімі Тұрмыш, Ұрмыш. Деп атал? Бұл Ұрмыш. Тұрмыш, Ұрмыш. Ел, толырақ варианты, Тұрмыш ананың Ұрмышы ел. Біз енді ғуладық-ғуладық та. Бар бетін аны мұна бірнеше кішісі бола бетін шулай, нешек сіз шулай язалдығыз деп келіп айтадырған. Шоның үшін біз енді қысқарттық, Тұрмыш, Ұрмыш қалды. Нешек кін айтмасаң да бар бұл шуыма ғана дайын болып қайды. Қоя күті әдір сені бойыл? Қоя күтсіндер бұл сезонда? Бәлкі яңа... Мен бүтін үсінде санап шығалымен 150 концерт ішлейбіз елына. Қоя мен ұндай айты бітірем енді. Районлар, республикалар бәлкі? Бүтін Ресей бойынша. Татарстандағы 99% татар районлары әлбәтті. Ну шо, Башкортостан, Пермь, Оренбург, квадратики, Москва, Клара, Нижний Новгород, Лар, Ульяновский Лар. Если мне аузнащип по матросине, аузнащип кузнащип, да вам эти скили. Да вам эти скили, без на программу, без на мне хотя бы за редактора варп, я совсем килем меня махсус заявление, меня программа на лакон оттра зальды. На синенький шумере, махсус радать меня 40 минут тиресе программа. А син килем бутыны сюда шо что сюда на это? Йо, була? И аларның сұрағы, шушындай сұрауларына сен деген шоға йоқ деп жауап бересің? Йоқ, йоқ. Бала деген, мені менің программаны қарап шық, архивта бар, бүтін үсін ғалай деп әйтмейм. Мені әйтірлік кіші болса айтам, елғандамын. Сен айтам, сен әйтірлік. Мен тегі ақылы қатын боларақ, но ярарды келмайып тұрамын бұрын. Әм біздің тұрамыз традиция бар. Программа ақырында, шоға деп ярарайып тұрғаштың әлі, тілек әйтілер біздің телевизор қарапшыларға, шынке бізіне бүк көп кіші қарай. Тілек. Тілеклер изге, Сим ТВ каналы, Еш канал, мен зұрдан зұр оңышылар тілем көмімен. Мен қорым, мен ұшы, бек ұшы, ге ешлерше, креатив. Нешек бар шылай, теге мотор яқларыңынан көрсетіп түгіл, бүтін яқларында көрсетіп. Ұзын-ұзынап еллар бірге-бірге ижатта көйнап ешерге насып болсын. Сәнлік саулық бойынды, теге қар вақытта айтай тұрған сөзлер, көпмегіна банал болмасын бар бірей сәнлік саулық. Байлық. Тоже мешайды не? 3 килограмм. Болып тұрсын әрдай. Барда сіз тілегенше болсын. Барда ебет болсын. Таған күрішерген асып болсын. ТМТВ каналы тұма программасы. Елсия Бәдірезина болдың бізден қонақта. Мені қазір бір қолыңына кісерден алсам бір... А, шулай мүні? Шулай керек мүні? Мені сізге мә. Келесі үшін шулар қадар. Пока. Бұтырмышта қар нәрсеге, үгіл яшинын ұшанып. Ұшанам ғажит сөзіне, телевизор әйткенге. Мен әгіл ұшанып яшин, президент сөйлегенге. Ұшанам депутатларының келдірі сөйлеміне. Ұшанам жетекшелерінен құрламы яшабіне. Батыр тұрмыш келіміне, ұшанам күп қолмаған. Құмыштан шыңды енді мен, әкиетке ұшанам. Ұшанам су анасының суларда езуіне, үйін салушы абыларының егіз үйін тезуіне. Ұшанам іптәш студентнің ришвәтсіз дипломына, Ұшанам қалел жәфетнің ғынақсыз болуына. Ұшанам депутатларының көлдірі сүйлеміне. Ұшанам жетекшелерінің құрламын ешлеміне. Матыр тұрмыш келуіне. Ұшанам күп қалмаған. Құмыштан шон дейді мен әкиетке ұшанам. Ұшанам.
сапканына, ышанам кара урманда шүрәле ятканына, ышанам хезмәт хаклары гел артып торуына, университеты безгә бик мөһим булуына, ышанам депутатларның гел дөрес сөйләвенә, ышанам җитәкчеләрнең урламы яшәвенә, матур тормыш килүенә, ышанам күп калмаган тумыштан шундый идем, әкияткә ышанам. Бүгінгі шулар, Татар музыкаль авангард программасының келесі атнадағы шығарылышын күтәрсіз деп ұшанып қалам. Әмен диджей Ванс барғызға да көңілді яллар тіліп, сау болашам. Пока!